Ngasisu mahausa-gumna mayamgidamakta nungairaba pungawari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpina Pepe Thauchom. Wari asigi mamingna Pishoki matengna huranba phaba. Thaina mamangay matamni yamna chawba laibak amadani. Lairabana khamthengba Pishok kauba singchanba nupa ama lairami. Mahak pangbadasu yamna panglami adubu hotnabadi yamna kanjay. Nupi angang leire machanupa amaga nupi amaga yaure. Adum oinamak mahaki nupi di yamna singi. Wakhal lawsing yamna lay pukjel sengi. Laira jarabasu charana mata sarabasu aranbadi yaramde. Mamingna Santa haina kaurami. Mahausagum ngasisu Pisok chingda chatnaba sem sari. Santa su mapuroibana chatlamdaigi apikwa machanupado. Manamda poduna kari no yengsinbiri. Santana nupa selga yauribro yauradi khara piramo haurengi chengsak amata leitre. Pisokna kharadi yauromkhini se loina lahoro adugane awat apado nangna yenglaga leiro aisu thokhragi asi haiduna masada yawba sel khara lauthoraktuna piraklami. Santa taha nupa ai khara lahorage adugane nang khara paikro sathokpada sel yaudabadudi nungaiteba. Asum hainaduna Pisokto yumdagi thokre. Santasu pikliba macha ani duga lehore. Nongmanini amasu haujinkre. Pisokna leiriba leibak adugi konungdani. Ningthaugi darbar aduda phamnaiba mayamdo leibak ningthau achanba yauna aruba mifam ama phamli. Mantri amana asumna hairei. Iningthau aikhoigi leibak ase yengbiu. Hanadagi ahongba kaya laklibase. Ahongbasing asigi marakta khwaidagi marai chaithaраklibadi aing asagi khal asini. Masigi khwaidagi chawba maramdi uwasing toyni yanthatpa kakthatpa asinani. Amanasu asumna hairei. Mani yam chumba wafamni. Yengbiu leibak asigi akoibda leiriba chingdol mapanse matam amada sangtrik sangna leirambado ngasidi pungkok kokle. Yengbada ihang hangli. Mangtharakliba mahausagi saktamse kannabagi khongjang amadi sangsinpham thokle haujiti. Aduna ngasi tiliba miyam pumnamakna amuktang isa-isagi oiba mot puthoknaduna karamna kari thabak paikhatsige haibado amuktang di tanasi. Hairakliba wahaisingdo taraga ningthau achanbana munna wakhal tawraba matung asumna hairaklami. Chummi nakhoina hairiba pumnamak haujiki oinadi leibak asida khwaidagi maru oina lawgadabase masini. Aduna hayengdagi leibak pungjau thinduna lauthoklasi. Madudi hayengdagi hauraga kanagumba amatana singda jatuna singjanba yaroi haina. Wapamsida mantri amana sat khumlai. Iningthau na haibiriba wasidi yamna phaba wapamni. Adubu singda jatuna singjanba yadrabadi leibak asida nongmagi watpa yadraba sing mayam asidi amuksu karamna kadaidagi lawgani masisu khanadaba yadaba wafamni haina aina lawjaido iningthau. Ningthau achanbana nangi wafam asisu aruba amani. Asi haiduna mayamdo amuk punna wakhal tawi. Mikup kharagi matung ningthau achanbado wakhal ama lakladuna hairei. Asumna tawrasi. Singda singchanba sidi adumak athingba thamlasi. Aduga leibak asigi nongmagi watpa yadraba sing mayam aduna atopa leibak tagi oina aikhoina sel piduna leirasi. Masigisu mathakta akhang ahai kaya ama tanaduna singgi mahut sinba yaba khutlai ama semnaba hotnarasi. Adu oirabadi sing sijinarakpagi changsu nemlani. Khutlaido karigumba aikhoigi leibakna amuk puthokpa ngamlabadi atopa leibakta amuk yonduna aikhoigi sendong tanba yai. Asumna tawraga aikhoigi leibaksu chawkhatpa mahausagi phajabasu kaihandaba ngamlagani. Asumna numit adugi mifamsu loisinkre. Mathangi numitni hainakiba matung inna ningthau achanbana sagol lanmi kaya thaduna paujeli. Adubu Pisoki matai manaudi paudo taramdri. Aduna ngasisu Pisokto yumdagi sak ising antana chathoklaga singda singchanba lakli.
Asum lakpada pisok ngasidi mi itak takpadu ubada asumna wakhal khalami. Karino ngasisibu mi chik na urisibo. Kari leba janune mi ga amata ude haimi. Asi khanna asum lakpana chingkhong yauri. Fajabu uzaw khanduna makuta pairiba singjangduna yanba horakle. Mikup khara haujinkre asumna mahakna leiringai mahaki tunglomdagi lakpa ningthaugi manai anina asumna haireklami. He nupa nangbu iningthaugi chairak kidabro? Iningthauna thokiba paudu nang khangdribra? Natraga khangna iningthaugi wabu thawoidribro? Pisok tu tawamliba thabak adu chap leplaga tingak ningthaugi manai anida yenglai wakhal ingaw-ngawna asumna hanglai. Kaibuno aidi karimta khangdena kunungdagi kari anauba pau laige. Ningthaugi manai anido khumdorakliba paukhumda amaga haiphet yengnaraga amana phat asumna hairei. Ngasi ayuk sagol lanmi kaya thaduna ngasi haiba numit asidagi kana amata Singda sing chanba chatpa yaroi uwa kakthatpa lenthatpa yaroi haina leibak pumjau thinna lauthokhrabani. Pisok wafam adu tabada mahakti wakhaldo yamna warakli machinda tapna ha kari aidi kari su khanghaudredana manai amana sat khumlai khangdababu oiro khanglagabu oiro iningthaugi mayokta u ase yalurabanina konungda chatlasi. Asumna hainaduna ningthau manai aniga punna pisokto konung tamna lakli adubu pisok lambido chatli haibada ngairi wakhaldudi leitadri mawan khalakli. Karino aina hojik tawgadaba konung yauragana iningthauna kari karamba chairak pirakpa aduga amukna aigi nupi angangna kamdau hauba amuksu chairak piraktri kari suraga nomlaga imung pugani. Aidi atopa thabaksu amata haiba nate aigi haibabu nongmagi sing khara chanjaduna kaithilda yolaga phanglakpa selduna imungi awat apa sijinaba asini. Aina sing chandrabadi aigi pikliba icha anidi soidana chara henba tare kamdawi tawrisidi. Asumna khanduna lakpana konung yauri ningthau achanbagi mamangdani ningthau manai aniduna wari pumba lire. Pisok masado kiba pakhatpa asum henjilakli ningthau achanbado pisokta yenglaga hai nupa karigino nangna aigi wabu thawoiramdana singda sing chalamliba aigi ngai anina tamliba asai chumlabra. Pisok tu makhut ani lonaduna mani ningthau achumbani ai tasengna paudo tajahodabani tarabadi aigi itik ipa leijade iningthaugi mayokta lepa nanaibu amukta ngakpiyu. Taseng ay khangjadabani adubu hana khanglamdrabasu haujikti khanglabanina ay matung amuk hanna tawjararoi ningthau achanbado wakhalda nupa asigi wasi chumi khangdaba haibasidi khangdabani phare handaki matang asimadi mabu ngakpirage asi khanduna pisokta yenglaklaga phare handaki asidi ningthau aina nangbu ngakpirabani adubu karigumba matung amuk thengnaba tarabadi aigi chairak phangani khang yare sasaru. Asumna pisok ningthau achanbana thadokpiraktuna harau mayumda halakli. Santa mapuroibana matam sadana halakpado ubada changsinduna asumna hanglai. Nupa kaidauba yarobage ngasidi chatkibaga hanbiraisibo. Pisok sordu sangna amuktang hondoklaga hairai. Nupia ngasidi singchandre chanba yadre. Santana hairisibu pisokna aise konungdagi halaklibanine asi haiduna thokiba pumba santagi mafamda loina tamlami. Santa warisingdo taraga wakhaldo aduki matik nungaitre tuminna umduna lei. Asumna leiringai tanja aduda machanupi memthoido changlaklaga ima ikhoigi chak loidribo ai chak lame loiredi charase ware sanabadasu. Santa wakhal amada tauduna lairambado machagi khonjel tabada wakhal lai phat masada yenglaktuna nokphet tawna hoine isa saklamlamani ima phat thongge ko isa ne ngaihak potharuso kuiroi ko chalo asi haiduna memthoi bu thadoki memthoi hek chatkibaga Santa mapuroibada onsilaktuna
नुपा से आइगी खुजी से पुरो अदुगा काइथोक्तुना फंगलकपा सेलदुनाने इमुंगी चेंगचाक हवाई चेंगवाई खरा हेक लेबिरो अरेंबा सेलदुना युमगी अतै अतै अवाट अपा मेननबा थमलसी अइनसु ngasai piramba selduna kharadi leire ado hawai numitang phawbagi khakini aduna selduna loidringai matamda atopa thabak thiba taban piso magi nupida yengduna yamna ngakna santa khuji asidi nangna yamna luna tawjadaine nangi imagi aroiba khudolni haina masi kaithoklabadi nangdi santa marak phathatuna nokphet tawna haire tawjai aina khuji se yamna luna khanjai imungi leita laira waraba matamda imana sijina waidana pirambani aduna aina khuji ase kaithokpa matamda imana macha aibu warobudi kaisu thamloi haiba ai thajai aduna nupa khuji ase puduna chatpiro angang sak lami ningai toroklani angang sak lami haidana ningai toroklani khara khajik thubiyo yaragadi punna saminjanaba asumna pisok santadagi khuji do puduna kaithel tamna lagle asum lakpada pisok tomnaw ga thengnarami tomnaw khonjal khara haurakna o itaw kadumdano pisok chatlambado chap lepdaga itaw kadumdagino tomnawna sum lerami ba haibeduni adu itaw bu kadai da jatoino pisokna aise taw aigi nupigi khuji se kaithokluge haina chatlini sing khara khara chanba chacharamba dusu ngasi dagidi ining thauna loina thingjin bikre ikutta su sel amata lehodre aduna upai leidadana khuji se puraga lai tomnaw pisoki wadu taraga wakhalda mawon khanba horagle tomnaw si mayamna khangdrabasu maha khuranba migi mapot maran hubada lamba leitaba misakni mahakna haija singjabadagi hek huran bahurapa numitagi ngasi phawba kana amatana phaba ngamdribani pisoksi aigi thabaksida laina chingsinba yani se masi aina khanbada pangsyang pangmani apangba midi asingba mina sijinaba tabani hoida aisu ma pangi haidana thinadi tawbiroi kaino huranbada phanglakpa singdagi magi tangkhai ama aigi tangkhai ama yenani kaino asi khaladuna tomnaw pisokta yengduna itaw nungaitida ichengi khujidu adum thamjinbi nupi haisidi masada sana machet amabu paklabadi makhoigi phajabase hekte hengatpani aduna thambiyu kaithoklu madu kaithokpagi saru aikhoyani thabak ama oina punna tawminasi itaw kari thabaknu nataw di singna hairabada singchan ba haiba thabakse asidagi ahenba anisuba thabak amata haitebu wahai sida tomnaw du noklaga itaw adugibu nataw ai leiribasidi nataw aina loina takani yamna luba nateda araibani ado kana mata tahanba yaba wadi oidiko nakongani suhanba yaba nateda pisokna adubu kari thabak noi taw tomnawna atai kanda nateda huranbani migi mapot maran huba khumsida huranba ama leire hainaribado aini atai kana amta nate taw pisokna ado itawi wasibu aibu huranba ado yaw asira tomnawna nate taw aidi adudi haijade aina haibadi asine itawna aina huranba matamda mi pong kana laki haiduna yenglaga leibiba karigumba laklabasu itawna miduda wari hek sajanbiba tawduna midugi matam hawkinaba hotnaba asini masida itawbu huranba yawba chingrane huranbadi ainane itawdi chumnatagi aibu mateng pangbibani ado itawna aigi mateng pangbibagi-damak aina huralakpa singdugi tangkhai ama aini itawgi khaiba tangkhai amana aigi oijahoba aigisu itawgisu punna kanaminasi haijabani thabak suba nomba haitaba aikhoigidi masisu sinpham amanine munna wakhal tawbiyu itaw taha bidrobasu yaiko piso wahai singdu taraga wakhalda chummine itawgi wase mana haise aidi huranba sungyaw yawgadaba nateko magi mateng pangbiyu haijabani asuk thamoi sengna mateng nijaribasibu ngamloi haina karamna tokani hoida he aina mateng tawbibagisu mana tangkhai amadi khaige hairidana asi khaladuna hoi itaw nangna harido ai yarage
Asum hainaduna Tomnau amadi Pisok makhoi anido kaithil tamna punna lakminaduna tanja ngaiduna leiri. Tomnau asum koini yenglakpada mahagi mityengdo mafam amada chap lepkhre. Tomnauna ita tu ada lei machu setpi yamna noibi mau ama lepibasi ubra. Pisokna kadai no maro as tu ada gise. Pisokna ure asi kedorage ita. Tomnauna ase sangsilaga wari saba haujilu nangna thopa wari ama hekta sajilu aduga aina tanza yenglaga magi ngaksamda siriba sanagi likse uridana ase hurana batawgi likse yeng fazana mamal yam yadeba yengbada kapeba asum hainaduna Pisok nupidugi manakta sangsinduna asumna yamna khangba saduna hairatli mawongado yamna manani ichan nungaibo nupido Pisokki mataududa ngakna kana Pisokna aibu khangdrabo kainoda yum pankhibadagi aigase yam thuna kawramida aini ai ta phijawne nupiduna warobiroi aidi khangdre. Pisokna as kainoda kabuk lainaksu naha duk yam oiraga kawjan thibi oirisibu ahanga oiradi fajarani nang wai asi haina amuksu Pisok nupidugi maning oirakna lepliba Tomnaudu yenglai. Tomnau su makhutna ngai ko haibagum ingit pirei. Nupi aduna somgise mi onarang badaba male aidi kabuk lai kaudi. Pisok makuk kadu hotchine kainu na haisibo nangnida kabuk laidu. Ichanna nabungsei mahuksa sanabadu adumaina sanabadi nateko sahi khara unarudrasu nangi hainabido adum tawramina handakti wahaido haiba loisinkhidre. Nupidugi ngaksamda siriba likto sat launa lumduna leiramba Tomnauna tap thatuna chenkhre. Nupido khanglau laurai lik thatkhre ho kana leige aigi lik thatkhre. Tanjaduda Pisoksu tawsinarei he ngaikho huranda asumna matamdi asum hauki kaithil adugi miyam singna Tomnaubu thina hotnarabasu kana amata khanghau uhaudaba maramna thiba phangkhidre. Nupi adunasu Tomnaugi masak uhaudabana masini haiba ngamkhidre. Saurabu ujaw magi makhongdani Tomnau amadi Pisok makhoi anido huralak bulik ado yon khraba matungdagi phanglakpa sel singdo tangkhai yenari. Pisok seldo makhutta pairabadadi haraubana loiri. Tomnauna itaw hawrendi lepase aduga hayengi numidangse thengna yumdagi thokpiro aduga khulakpagi yumda chasi itaw mapanda mi kana lai haina yengbiho aina lona yumdudagi changlaga maman yamba poche khanduna huralake. Pisokna hoi itaw asumna hainaduna makhoi anido mayumda hanarakle. Pisok mayum yaubaga mahakna purakpa sel singdo santata pisinduna asumna hairei nupi ngasidi thabak yam phaba sel su yamna phangba ma phanglei aduna nangi khuji se kaithoraktri thamjinjaro aduga sel se thamjilu awatpa singdo leiraga aremba singdo thamjilu santado yamna ngakna asuk yamba sel sidi kadai dagino kari thabakno. Pisok handaki pakhum pifam khangda i a ngai hak tawduna wado sat lekthorei as yam hangkhre nang sidi aina afaba thabak ni haidana aina bu nongmata phataba thabak tawkhibro adugi saruk chalo ai sak yam lam. Asumna numit asimasu haukhre mathangi numitni hainakiba matung inna Pisok to athengma numidang duda chatnaba sem sarakle matawduda santana uraduna asum langlei nupa kadai satpidoino. Pisok wahangduda masado khangprek he khangi mayhakti khumpham khangde mahak nongmata santagi mafamda oidaba ngangdri adubu ngasidi ngangba tare. Pisok munna khallabagi tung wakhal laktuna hairei aina thabak ama phangi haibado mado chatui. Santado khara ngaklapna ha hauji numidang asidaba kari thabak no hayo haisu yadi nupa nangi sibu migi mapot maralgadi huba chatpadi nateko. Pisok swai lawi adubu masu ngamnaba khumlamlaga phat yumdagi thorei hojikne thabak jathoklamdai sida nungaitre ai halaga oina warido phajana sanarase. Asumna athengma numidangduda Tomnau amadi Pisok makhoi anido hainakiba matung ina khulakpagi yumda laklami.
Yumdu yaubaga Tomnauna asumna hairei. Itaw, mapansida mi ponglak prayengam. Ado, mit na kong yamna singna laygadabani ko. Pisokna, hoy itaw. Tomnauna, adudi ay sangle ko. Mi lakhot patawrasu itaw, nang namido wari haujanbiyu. Nang nathok patawraga phaduna thanamgadabani. Pisokna, hoy ay wakal tari itaw. Asum hainaduna Tomnaudo khulakpadugi yumda lona kanasu khanghanda changkhre. Pisoksu phana kuina yumdugi akoibado sattuna leirambani adubu mahak thengjillaklaba adudadi masado yamna tumninglakle. Hakam wa hek chali machindasu taplakna soli. As kayam wali jano nungti ganna tumkibanina mitche yadre pang ngamdre tumningmana loire. Kanadeda asuk tumninglasibo misu kanamta lakpo ude loina tumnaramlani. Aisu swai ukhongsida ngai hakta uiba yabra yengi. Ngamdreba ahanbaga oire. Asi haiduna manak nakpada laiba uzaw amagi makhongda changsinduna yamna nungaina tumthakre. Mikup kharagi matungi Tomnaudo pochai singdu asum huralambadagi khonjel ama hairap tarakpagum tawba duda mahakna leiriba ka adugi thongnau adumdagi yenglakpada ure. Pisokna go nakhokpa makhai tumlibado madu ubada swai law phanadi hawi. Pisokna nakhokpagi makholdo yumdugi mafam ka khuding taramgani. Tomnau machinda saurapna soli. Aina khara phagadra tawrubasi asoiba oina oidoriba jala. Asumna sum tawradi aigi thabakse kaiba tare. Aduna amukta naudolukige. Asi khanduna mahak pochai singdo mafam ama yengduna thanamlaga mapalomda pisokna lairiba mafam tamna lakpa hawi. Asomdasu pisokto tumlambadagi masa pumba achauba phi amana insanba nupa amana mahakbu haudoraklami. Pisok mamitu uirum panglakpada nupadugi phibamdu ubada khangprek hek khangi mamit mana chap yungi. Nupaduna maru nangbu kanano uzaw sida athengba ahinga sida kaidoromlibano. Pisok tu sor sangna hondoklaga hairei. Us aidi pakhaluredana. Nupaduna ado maru sida kaidoromlibano. Tanza sida Tomnausu yaushilakpa mapa chap hek chanai. Tomnau nupadugi wahangdu tabada wakhalda as soire wahang sidia soidana asengbase haidokiba dare. Asi khanduna Tomnaudu khanghaude karamna thanglakhiba khongthang makhoina leiribado phat yausilaktuna mahakna tap launa oktuna paukhum pirei. Kainone maru mase aigi itawni khulakpagi yumsida thabak ingkhang suba yaurambani. Ada handakse khulakpaga magase thabak ama soirubadagi nungainadaba khara laibadagi tokpani. Aduda sum kai haini hainakhiba haigadra mafamsida laibado aduna tumba yade haidana sida laklaga tumlibajani. Ado marupti athengbasida mafamsida. Nupaduna aibudi sidagi khara chatlaga laibani. Ahing tumba yade haidana sum hangchit langbo oina lakpani. Phare adudi aisu amuk hankragi. Asi haiduna nupadu chatkre. Nupadu hek chatkibaga Tomnaudo sor asangba ama hondoklaga hairei. Itaw, as nang sisu mi lakpa yengu hairaga mina oina nang yenglaga lairi. Adumai tawradi huranbaga amata yararo. Pisokna itaw saw aido yam tumninglakpa adugi ngahak tumubani. Nangsu thoklaktabaduda yamna kuibaduda ado huranba loiraba. Tomnauna kodaidagi huranbanoda nangna go nakhokai tumlai. Asomdana yum manungdadi loina tare. Adudadi huralambado yararoi haidana pairamba pochaigado loina thanamlaga chelaibani. Matungdadi tumba yade ko itaw tumladi huranbaga loin toe. Asumna wari sanaringai tanjadani yumgi manungdagi mi haugatnaduna wari sanabagi makhol ama tarakpado. Madu tarakpada Tomnaudo pisokta mamito pairap yenglaktuna hairei. Phajare haujikti misu loi haugale. Ngasigidi oiraroi kanade yumda halase aduga hayeng amuk laklase. Hayengdi tumba yadiko. Asumna hainaduna mayumda hanakre. Mathangi numitni hainakiba matung ina makhoi anido amu khulakpagi yumda laktuna ngarangi matawgum pisokna mapalda lehore. Tomnauna yum manungda changkhre. Adubu pisokto yumdugi akoibado asum satlambadagi khanghauda mahaki hek mitmangmaktada basi ama taduna lairibado ubada wakhalda asumna khalai. Is asidi basi nine.
Nushida, basi kaise ukitaba kuireta. Thaina angang oirinaidadi pabana khonglambagi adum khongmani phana haikibani aichu. Adubu haujikpu aibu hairamkidrane. Amuktabu khonglaga yengine. Asi khanduna pisok jangsinduna basi ado tap lokhotuna nungsiba surda tanthanaina khonglaklam. Mana adum tawbaduda khulakpagi machanupado mikap thuklaktuna machinda sumna soli. Kana boirajanu ahinga sida basi khongliba sibo. Makhona sisu yamna nungshirine. Amuktabu thoklaga yengluge. Wahai si haiduna nupado mapana thoklaktuna yenglami. Asum yenglakpada pisokna basi khonglaga lairibado ubada prap jangsilaktuna asum nanglai. Inaw, nang bukanano. Ahinga sida yumsida laklaga basi khongliba sibo. Nupadugi wahangduda pisokna pakum hekpige tawbaga tomnawdo kadomdagino khanghaude. Prang launa sahum amagaloinana paisilaktuna asumna phat ekta khumlai. Sumdawbani iyamba saubiganu. Aigi marapse magi nungsinajaba nupido kaina khibadagi wakal amuk hek taba amuk hek mangba tawbani. Magi wakal mangbado hek hawraktana tawribani. Marupsigi imado athengba ahingsida aigida laklaga nangi marupto amukta thiruso magi wakal mangbado hawkhre taklakpadagi aisu itawbu thiraklibani. Asi haiduna pisokta onsili. Itaw yumda chatlasi imado nang halakpa ngai hauri. Nang buamtadi wakal taroba. Amuksu nupaduda onsinduna. Iyamba aikoi chacharagi. Asi haiduna tomnauna pisoki makhoto tak paiduna mafamdudagi chingduna khara laptak puthoraklaga saurap tawna haidai. Yare taw yumda hanarase. Aduga matungdadi nang ai amuk hana unaragumsi. Tawriba thabakse khara phagadra haina haibagi itawga puna tawminase haibani. Adubu itaw yauragana henna khudong thiba nangbagi phibam amada lay. Aduna itawsu atopa thabak ama thiro. Thabakse puna tawminadabana pharani. Asum hairamduna tomnawdo yamna sauna hankre. Pisok wakal adu amuk waba huragli. Maithongdo isuk-sukna mayumda changlakpadu ubada santana asum nanglai. Nupa kaidoba yaurage. Maithongadu isuk-suida. Pisok yamna tapna. Nupiya aise nangonda minamba oidaba wa ama ngangle. Nang saunuko khara phagadra haina tawrubani. Asi haiduna thokiba pung matamlami. Wari singdu taraga santana mapuroibabu themjinbirai. Yarese kaisu khalurano nungaitaba khanbagi mahut hena dum phare khando. Phana leitrabasu chara helabasu migi mapot maran huduna chaba haibase kaidonungda tawroidabani. Aikhoina pot ama mangkhibada nungaitaba phawribado aduma makhoidasu phawramgani. Lambi adu changbagi mahut lairajarabasu isagi humang mamal chasi. Matungdadi amuk hanna masigi thabakse tawranu. Pisokna hoi santana. Adunupa ngasai aina kaithel chalubadane aikhoigi kaithelda ching hawa yonba achauba potpham ama leibado adugi mi ama watli thabak subi na bahai hawe ado hayengse amukta chatlaga thabak suge yabra hangbiruso yarabadi makhoigido selsu adum yami imungse ubada laina thokani. Asumna wari watai tawduna numit asimasu hawkhre mathangi numitni santana haibagi matung inna pisok potphamdo tamna laktuna potpham adu phamliba nupadugi mafamda thabakto mahak sujagi haina haijarami. Nupadusu harau yaraktuna pisokto numit adudagi thabak ado suba yaurami. Pisok thabak adu yaubadagi mahaki imungdo khara saparaklami. Adubu nomagi numit amani pisokna thabak yauriba potphamdugi mang oirapna nupa ani ahum punsinduna sanariba warido taraklami. Nupa amana itaw handak iningthaw achan mana lauthokiba paudo tarabro. Laibak asida huran chenthi tawba toirakpadagi huraliba misakto phaba ngamba masak takpa ngamba mida ningthawgi mana oina sauna pibada natana achauba pham ama haptuna ikai khumnabu utkani haibado. Tare taw handaki matangsi aikhoina karigumba huranbado masak khanglamba thoklabadi tanja yamna chaba matang adubu upai leitene. Mayamna sum hainabada huranbado matomtani hai adu daluribadi kanamatana masak khangdaba asini. Aduna iningthaw asanbanasu chapchabi ama khangdraduna wa amata haiba ngamdribase. Wari singdu taraga pisokto magi thabaktu thunamak loisinduna
ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯟꯇꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯇ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ, "ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯕꯤꯁꯣꯞꯅ, ꯈꯪꯏ." ꯁꯥꯟꯇꯅ, "ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯐꯅ ꯈꯟꯅꯕꯅꯤ. ꯐꯠꯇꯕꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯎꯔꯨꯕꯒꯤ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯕꯅꯦ ꯈꯜꯂꯨ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯕꯤꯁꯣꯞꯇꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯆꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯅꯥꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯕꯤꯁꯣꯞꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯆꯥꯟꯕꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯐꯥꯍꯟꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯁꯣꯞꯄꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯕꯤꯁꯣꯞ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯟꯇꯗꯣ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫